Tin dong watye nino abicel ma wan watye ka kumo pi to pa Lukoya Cibirino won Alic Auma Lakwena. Man labak dog ladit marwa Omoro i tipo me tekwaro ma i lobo Acholi. An atamo ni an abino acikke ni an abimiyo lwod ma lubbe ki kit ma tipo ma oneko lobo Acholi kun wok ki i kom Lukoya Cibirino gin ki Auma Alic Lakwena ki kony i kare-ni eni-ni ma kome tye woko ma peya kiyiko, an abimiyo lwod ma kun a ki i mung ma tipo tye ka wacca. Atamo ni lwak me Acholi jo ma winyo gin tye i social media atamo gin gubedo ka winyo lok me agikki ma Lukoya Cibirino won Alic Lakwena i kare ma kwone cok ka a, lok ma en obedo ka loko ma latinne ma onongo konye adoko rac Doreen obedo ka cwalo woko ma kun kubbe ki Media House. Atamo ni lok ma an Tibu owaco ni tin awac ki Acholi ma lubbe ki kwo ma bot Lukoya ki i kom lokke me agikki acel en aye Lukoya obako doge bot wun Acholi wan Acholi. Lukoya obako ni doge ni kitime kica. Acholi gutime kica. Acholi bene gutim kica ki tipo pa latinne Auma Alic Lakwena. Kica ni ene ni nyare adoko rac. En aye obedo ka cwalone. Acholi wun wutim kica ki wora, lukoya. Acholi wun wutim kica ki lamera Auma Alic Lakwena. Atamo Acholi gin ma biloko iye ma tipo wa calok ki iye, tipowu, tipowu mulorowu ki i lweny pa tipo-ni, wacci awacciwu tyen lok me kica-ni ene-ni. Atamo ni wun weng wumoko ni Lukoya gin ki Alice Lakwena kacel ki ladit kony ma en pud kwo-ni, tipo ma gin gudonyo ki komgi en aye oneko Acholi malit loyo kit lweny mo keken ma Acholi obedo kwede ma naka yang kwariwa Lubanga ominigi lobo-ni eni-ni. Pe tye lweny mo ma kwariwa olwenyo ma oneko kwariwa malit ma loyo lweny ma tipo-ni eni-ni olwenyo i kom Acholi. Dong tipo-ni eni-ni obedo ka lweny i kom Acholi, gin oweko Acholi tye en aye tipo me tekwaro ma wun pe wungeyo ni ni pire tek, pe wungeyo bene ni tye ni en tipo-ni aye okonyo okonyo Acholi weko Acholi pud tye. Onongo ka kit ma tipo-ni obino kwede. Tipo pa lurok kite winyo aweco ni tipo ni eni ma odonyo i kom jo ni eni ni pe tipo pa Acholi eno ni tipo pa lurok ma gin gulwenyo kede i lobo Acholi. Atamo bene kica pa lukoya ni olubo kor kica pa ladit General Yoweri Museveni. Ladit General Yoweri Museveni en aye okwongo kwayo kica. Pien lutibuni gin gubedo ka lweny kwede. Ladit okwayo kica, kica me acel okwongo kwayo ki i Lwero, ka ma en olwenyo iye kare ma tye i lum. Okwayo kica ki jo me Lwero ni otimma kica pi remo ma an aoyo kany. Kica pa ladit General Yoweri Museveni me aryo, en obino okwayo kica I lobo Acholi i Kawuna Ground ma waco ni Acholi wutim kica pi remo ma an aoyo kany i kare ma monya tye ka lweny. Dong Tim owaco ni lok pa lukoya ki lok ma lukoya okwayo kica pi remo ma eoyo ni ogonye wek ka cito tipone me cito A ki i ngom kany, nongo kigonyo, wun acwali wugonyo. Ladit lobo bene okwayo kica ni wun acwali wugonya macalo munya i lweny eni me mwaka 30 wiye abiro-ni orwenyo kwo pa wun. Dong tipo penya ni, Kica ni eni ni ma gitye ka kwayo ki bot Acholi ni lukwa kica gucung ki kwene ka gikwayo kica? Pien kica ka kikwayo rom aroma ki mato put ma yang Acholi ka lawote guneke keken-gi ci ngat ma oneko dano bino gang pa Rwot, cwalo lawange gang pa Rwot, ni, An cinga ocer, an aye aneko ngedi. Ci Rwot cwalo kwena lukwenane bot jo ma kinekogi, ni, A, lukoya obino kany, lukoya Cibirino obino kany, ni en. Dano ma kineko-ni en aye neko. Dong imito ni wun wuye acul kwo? Ci Rwot yubo mato put i kin jo aryo-ni. Muno aye tipo waco ni, Wac kica-ni eni ma kitye ka kwayo-ni, kitye ka kwayo ki kwene? Pien mato put I tekwaro Acholi, timme kit eno ka kica tipo me tekwaro gonyo gonyo lukoya, tipo me tekwaro gonyo ladit General Yoweri Museveni pi kicane me en gin gulego ni. Dong owaco ni onyuta mung waci wac mung ni eni ni tipo ni ma kica ma gitye ka kwayo ni gin weng tye ka kwayo ma gin gucung ki cen i abila ma megi. Gin tye ka kwayo kica-ni kun gin gucung i abila ma meggi. Gimito ni Acholi aye odony gucit botgi me waco ni lukoya wan watimi kica. Wun wungeyo abila pa lukoya tye i kony paco. New Jerusalem Church ma waco ni polo manyen ki lobo manyen en abila ni eno. Abila aye ngo? Abila en aye ka ma in dano mo-ni irwatte ki irwatte ki tipo ma doro in, tipo ma weko in mini kero me timo jami weng. In ma peya ia, in irwatte kwede kunnu. Tipo aye ngo? Tipo en aye Lubangani. Lubangani ma weko in ikwo. Ka rwatte ni myero obed ka ma kiyubo ma in iyubo maber. Rom aroma abila wun litino, abila ma mono oketo wan yang kwarewa kacaka bar kwarewa yang rwatte ki tipo ki Lubangagi i abilagi i te got te yat i dog kulu. Muno obino okwanyowa ki bot Lubangawa, oterowa i ot lega. Ot lega en aye ka ma in icito ka rwatte ki tipo ca ma muno okelo-ni. Icito ka rwatte ki Yecu Kricito-ni i kilija, i cac. En aye tipo owaco ni, Lukoya tye ka lego kica-ni ki i abila ma mege. Mito ni wun aye wujol kicane kun wun wutye i abila ma mege. Acholi, lok ma atye ka wacone lok ma pire tek pien tipo me tekwaro oloyo Tipo pa lurok ma gin gubino ka lweny i lobo Acholi. Tipo-ni oloyo woko tipo ma wun pe wungeyo-ni, pien tipo ngat ma oneno peke wa an ma aware pe aneno. Rom aroma ki Lubanga ma wun wulego-ni. Ka in ipenyo bicop ni Lubangane kalane obedo nining, nongo wiyi bubalo abala. Bicop biwacci ni nga ma oneno Lubanga? Eh, gin-ni tye i cwiny, in dong ingeyo ni tye. Pe tye ngati mo oneno Lubanga. Ento in kiwacci ni tye, bed ki niye. En aye Acholi. Mung ma amito waco wutim en aye ni, Tipo me tekwaro ma wun pe wuneno-ni, ma wun bene pe wuye kikome-ni, en aye ocung ka coli, oweko nicakke i 1986, luduku mukok i lobo Acholi kany matek ma tipo-ni olwenyo, tipo pa Alic Lakwena, tipo pa Lukoya, tipo pa Kony, olwenyo ki Yoweri Museveni. Gin ma oweko Acholi pud tye-ni, En tipo ma lukoya tye ka waco ni Acholi otimo kica-ni, en tipo-ni aye oloyo jo-ni. Tipo ma General Yoweri tye ka waco ni wun wutima kica, tipo-ni eni-ni tye ka gin tipo, tipo, tipo ma meggi tye ka waco ni an tipo Acholi oloyowu, wutim kica, wucit wukwa kica, pien tipowa-ni ka ikwayo kica ki cwiny ada, gonyi. Ka in ikwayo kica ki cwiny ada, gonyi. Ento kany ma gin tye ka kwayo kica-ni, tipo waco ni gin tye ka kwayo kica ma kun gin gucung i abilagi. Peya gubino bot rwodi. Eh? Kica in ikwayo nongo in ibino ka ma abilawa tye iye. Wun Acholi wungeyo ni abila kacel acel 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 pa Acholi kacel acel acel tye. Eh? Man aye Kica ma lukoya okwayo-ni kacel ki ladit General Yoweri Museveni ma okwayo kica ni Acholi wun wutimo kica. General okwayo kica i bar penya ma tye ka lega. Lukoya tye okwayo kica i ma tye i ot legane. Kibiwaco ni, Mungi eni an myero Acholi gunge ni tipo pa lakwena bene obino ma kun omako Baibul i cinge. Baibul ma en omako i cinge-ni nyuto ni tipo-ni eni-ni ma en orwenyo turo tekwaro-ni. En aye gin mito ni wun wuciti. Wun wucit ka lega-ni, wuwiny maber. Wun wucit ka ni dong en etime kica kun gin pud tye gucung i kom tipo-ni. Eh? Pien tipo me tekwarowa ma oloyo lweny-nyi pe ngeyo lok me Evanjeli, pe ngeyo lok me Baibul. Dong kica ma gitye ka kwayo-ni, eno ni kica. Ma myero dwok Acholi i mabuc ka in icito i ot lega ka jolo kica-ni, omyero gin gua gubin i tekwaro pa Acholi wek Acholi onge ada ni lweny ongayo Lukoya, lweny ongayo Auma Alip Lakwena, lweny ongayo Kony. Eh? Wek Acholi ojol ladit lobo ni, ah, ladit lobo, kica ma in ikwayo-ni, wan wajolo in. Dong ritual, wan watimo ritual ma nyuto ada ni kica ni wan wajolo. Ritual ango ma watimo? Ladit General kelo romo ma mege, wan bene wakwanyo romo ma megwa. Ni remo ma in ma gine ni remo dong tin dong pe, in dong pe o remo pa Acholi. Lweny ene ma otyeko dano ni i kare ma in itye i loc, tin dong wan wan otimi kica. In dong imedde ki locci ma kun pe ioyo remo pa Acholi. Wan otimo kit ma Tipo owacciwa, watimo ration. Kitimo kit eno, ento pe kicung ki i dye bar. Eh, pe kicung ki i dye bar giwaco ni, Amito kica. Ma kun nongo kimako Baibul i cing. Eh, nongo kilwongo nying Yecu. Muto kit ma tipo me tekwaro owaco ni awacci wun acoli kede i kare man ma tipo pa man lukoya pyede pud tye woko. Eh, atamo ni jo ma cok ki lutino Acholi ma gidit cok ki bot ladit lobo bene owaco ni ladit lobo wan ojolo kica ni ento kica ni eni ni kitimo ma lubbe ki cik Acholi. Eh, in ibikelo lee ma megi, wan bene wabikwanyo lee ma megwa, remo lee-ni oo calo gicikke ma nongo Baibul peke iye. Nongo Baibul peke ki iye, pien Baibul en aye gin ma tipo ma muno okelo ma olwenyo i kom tipo me tekwaro, ma tipo me tekwaro oloyo eno. Ata ma cwalo winy maber, tipo me tekwaro oloyo Baibul-lu. Jo ma kobedo gin tye ka lega-ni, atamo labol acel ma mito abol. Eh? Lucesedo ma en aye pati kacel ki bishops ki archbishop ma gin tye i Katoli. Amito wacciwu gin ma an aneno ki wanga i kare ma an atye ka wot eni. Kare ma an atye ka wot, ma tipo tera atye ka wot i tipo weng, i abila weng, me nongo teko. Tipo tera i wang ler i Pakwach tyen me aryo. En aye an akwongo donyo i wang ler ka bako doga ki rwot me Bubungu. En aye tipo okelo Archbishop ma wun pud wukwero akwera-ni. Katoli wuwiny maber. Archbishop ma wun pud wukwero akwera-ni. Arch, Archbishop woko rac. Tipo wacca ni in mawa kong yo. Acito abako dog kiryo, me aryore tukwanyo Archbishop. Onongo pud tye Bishop me Nebi. Tyen me acel i history. Tyen me acel i history pa tipo pa Gipi okwanyo bishop woko rac ma kobedo dong tye archbishop-pi okelo i wang ler otito ki doge ki Lukricito muwoto kede ni kabedo-ni kabedo maleng tipo-ni pe catan. Wuwinyo Acholi? Oweko tipo-ni eni nen calo pi en jo ma gin gukelo dini-ni eni pa Katoli-ni. Mung namba aryo eno, jo ma pati ma gukelo dini-ni gin gubedo aketo ot legagi, ot lega weng, i kilija weng ma gibedo aketo-ni kibedo aketo i abila pa tipo me tekwaro. Eh? Wun lucecedo, wun Lukricito, pe wungeyo? Eh? Mungi wun pe wungeyo? Eh? Gin gubedo aketo ot legagi i kilija ma meggi i abila me tekwaro, pien gingeyo ni teko tye ka kanyo. Woko raco gwok kimine mung. Ki i Vatican, an angeyo kwo. Ento, man acel atucu wumwong dong. En oa ma pud tye bicop, bene pe ngeyo ni nongo ni ebibedo bicop. Oa ocito wa i wang jok. Openye, eh? Openye ka okwero, cito ci, cito, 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 cito i Pakwach. Eh? Cito i Pakwach openy lok kadi. Lupakwach owacci, Ah, in tipo nini eni dong tye matek ada. Tin okelo dong neno okelo Archbishop, ah, gire Bishop, Bishop woko raco. Dong kobedo ka ma dong tipo me tekwaro oloyo okonyo wun Acholi ma pud peya wungeyo ni wudug ka woro tipo me tekwaro weki kit ma dong en dong oryemo tipo maraco-ni eni ma oneko nek-ki dong odul paco pien kit omito kit odegigi kuc tipo-ni dong obukelo i lobo Acholi jo ma komgi gum an pe angeyo ka abedo i kingi jo ma komgi gum gin guneno kuc ma obudwogo i lobo Acholi. Dong kica ka gibilego, gibilego kica ki nyim tipo me tekwaro. Gibilego kica ki nyim tipo me tekwaro. Ka tipo me tekwaro bugonyi, bugonyiwu. Ento ka wun pud wulego kica, wutye ka lego kica ma wumako Baibul, pud wutye mere ki, ki, ki Evanjili, wutye ki Baibul, wutye ki bar ni wutye ka lego kica, tipo me tekwaro peya buwekowu. Tipo tekwaro mito egonywu, tipo pa Acholi-ni mito egonywu. Eh? Ladit Jerry wun wer mito egony imini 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 kuc imedde ki tela ki nge remo muore. Ee lakwena Alic Auma ka jo makwo ma pud tye i ot ma migwu lukoya latinni pud tye kwo en adoko rac. Oa likwet ngwet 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 obin i nyim i tipo me tekwaro wek wan watim ritual me gonyo gonyo tiponi ma oneko nek malit i lobo Acholi. Kigonyo kit eno. Lwak me Acholi amito awacciwu ni ngong madit i kare-ni en ma abibedo awacciwu kit ma tipo me tekwaro tiyo kwede. Tipo me tekwaro obedo ka lweny ki tipo pa ki tipo pa Auma Alic Lakwena pien tipo-ni eni oa ki woko, tipo pa Mirok olwenyo ki tipo pa Lukoya olwenyo ki tipo pa Kony. Nino ca awacciwu ni aa Tipo-ni ene-ni adek-ki wat tye i kingi weng. Jo adek-ki ma tipo-ni otiyo kwedgi-ni wat tye i kingi. Eh? Mo acel ma tipo-ni owaco ni, tipo me tekwaro owaco ni, jo-ni weng abila pire tek. Wac awacciwu wun Acholi, i kare-ni en ma lukoya dong oto-ni, ma lukoya tye ka leko bako doge ni wutimma kica wugonya-ni, waco ni, Gin ma myero awacciwu ni, abila pire tek. Wun kacel acel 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 wunen ni wubedo i abilawu i kare-ni eni-ni ma kuc budwogo i lobo Acholi-ni. Pien Tipo ni eni pa Alic lakwena pa lukoya pa kony gin ma gin tye ka lweny gin bene guketo abila gi ma gitye ka bako doggi ka gitye ka neko dano i lobo Acholi. Abila pa Alic me acel ma kany wan oketo iye abila ne tipo pa Alic Auma oketo abirane i opit. I kare ma oketo abirane i opit, wuwiny maber, en okwanyo dano, otumo abila-ni ki dano. Alic otumo abila ki dano. Nino ca dok orac, obedo ka wacce, Wun Acholi, wun wuketo bul kerwu. Adok orac, winya maber lakeya, bul kerwu tye iye i wi dano. Tipo pa Alic. Me cako lwennye, Tipo owaco ni, Kwany dano iter ka rwatte ki mony pa Museveni. Okwanyo, Alice okwanyo, pe okwanyo dano ata, dano-ni pe dano ata. Okwanyo dano, tipo ooro ni cit ikwany dano ki, cit ikwany dano ki i ot pa Okello Kalija. Ot pa omin Okello Kalija. Dano-ni eno-ni kikwanyo kitumo ki dano-ni eno-ni wod jo lukwor ma tipo pa Alice ma peya ocako lweny matek kong otumo dano. Atamo Acholi wun wungeyo maber ni ngat ma Alice okwongo cwalo ni ocit ka lweny me turo lweny i kom gamente, lweny i kom NRA obedo wod jo lukwor wod ta Jeremia moro acaye. Ka ibino ki Baibulle, ki gotte ki gin ango ne i cingi ibino ka lweny ki i gudo kany. Onongo tipo ni Kare ma en oketo abilane, ci owaco ni, Ter itub dano. Dano-ni enoni pe okwanyo dano ata, okwanyo dano ki i ot pa jo lukwor, ka ma tipo pa lukoya ocito omako omako dako ki iye. Muno abila me acel. Abila-ni enoni bene, ka ma en oketo abila ki iye-ni, tipo waco awacciwu ni, Aric oketo abila-ni Oketo abila ni ka ma abila madit pa Acholi tye iye. Abila pa Acholi ki lango tye i opyet kenyo. Hmm? Ka ma en oketo abila ki iye ni, abila pa jok oming tye kenyo. Eh? Jok oming jok lango tye ka kakenyo. Pien ongeyo ni en Alic Auma lakwena obedo ka donyo bene ki lango. En aye oweko oketo abilane obedo ka lweny ki jo oming. Abila pa Acholi tye ka kenyo got Moro. Wun wungeyo ni got Moro, got matek, got lweny Acholi. Eh? Kidi gitye kenyo. Eh? Ka wun wuneno kaka eno-ni, kit ma gin obedo ka keto kwede, Katoli bene oketo bicon gitye ka kenyo, kit ma nene awacciwu ni, Muno muni ni ene ni, mungi en tipo tino wacciwu, tipo owaco ni, bino ka Alic lakwena, en aye dong oromo ngeyo kit ma dini obino kwede. Eh, kit ma dini obino kwede, wuromo ngeyo ki kenyo, pe en kit wuce, kit wuce. I to ma pe wangi oyabbe. Katoli oketo mission tye kanyo pi tipo ma tye ka kanyo. Ha? Tipo madit tye opit kanyo. Pit, pit kica. Goro pit ma eno ni latin pa moro gin ka kidi. Eh? Alic Oketo abilane i awere. Eh? Abila ka en cito ka lweny, jo ma gin bedo i abila nongo tye i abila nongo ngo ma tye mac tye, pii tye, eh? Pii tye ma kitiyo kwede eh? Ka, ka gicito ka lweny eh? Jami mukene weng bedo i abila. Wun wungeyo maber ni awere wa yang con, awere nongo pe kabedo mayot pien tipo me tekwaro tye ka kanyo. Alic oketo abila ne kanyo. Alic oketo abila ne kwene? Otero abila ne bolo. Hmm? Otero abila ni bolo tipo keken. Okwanyo abila ni otero kwene. Otero arum. Ka ma otero abila ki iye ni weng ibinongo ni oketo abila ni inget ekilija, oketo abila inget ekilija, oketo abila ni inget ekilija. Eh? Ka in icit, kobedo icawa ni in icit kit gum. Kobedo ni Katoli tye ka keto abila ni i tipo pa gur. Ciro kanisa mo ma kilica mot madit ma gitye ka keto muno gur tye ka kanyo. Gur pa jo jo labongo tye kanyo. Gin guwilo tipo ni. Pingo gitimo kit eno? Muni me Katoli gin ngeyo tek pa timoni. En aye oweko nen calo gin bene onongo gingeyo ni ngat mo buleyo ka Archbishop Odama bubedo Archbishop woko rac. Oweko gutero Bishop woko rac me bako dog i abita madit pa gipii gin ki labongo i wang ler. Ento wun mukene ni, wun Lukricito ki Lukricitayo mukene, ka kiwaco gin man, kiwaco ni, Oo, wun lapoya! Man mung madit ma tipo keken, pien tipo aye loyo lobo eni. Lobo kiloyo ki gin ma loyo lobo ni eni spiritual world aye loyo. Eh, lobo ni eni spiritual world aye loyo. Gin aye tye ki twero. Eni winyo gin tye ka mungi. Man aye atamo ni I kare-ni eni ma an abibedo ka wacciwu-ni, an abiwacciwu ka kwo pa lukoya pud peya kiyiko. Abibedo ka wacciwu mung madit ma tipo-ni, pien tipo ka oloyo lawote, dong ngeyo mung ka lawote weng. Eh? Amito wacciwu gin acel ma an aneno i kare ma tipo-ni tye ka lweny. Awaco ni tipo-ni tipo pa lurok, lukoya obedo madi ma obedo ka lweny tungcel. Tipo me tekwaro bene onongo tye ki litino acholi mukene ma gitye ka to-ni. Nino mo acel ma dano jone gudugu ki i pien an gangwa tye awere, jone gudugu ki gudugu ki i lweny, lweny ma obedo i Arum. E mony pa Alic lakwena. Ci i lweny-nyi, nen gin gu gin gucelo kamanda ma kilwongo ni Amin Ojii kacel ki omin ladit lobo onongo tye i lweny-nyi nen calo. En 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 lok ma waco ni eni atamo ni General Cale Kiriko tye mukene ka jo mukene ma gine operative romo tero lok eni ci penyo General Cale eh munu an pien abedo an onongo abedo atye ka lubo kor gini kita kita timo waca kede ni gini jok ci nongo abedo abedo cok ki joni me winyo neno gin ango ma time weng pien mony joni mony Alice Lakwena onongo pe dek ni civilian pe dek civilian eh Aneno mony eni ka gibino ki wer, wer ma gin obedo ka wero dong pat ki wer ma nino ducu giwero ni wan waye ni Yecu oto, Yecu ocer, Yecu bidwogo. Wan waye ni Yecu oto, Yecu ocer, Yecu bidwogo. Mono wergi, ento nino dong ma gudugo ki ka lweny, lweny i gine, lweny i Arum. Dong gubedo awero wer tipo. Pien wun wungeyo, wun Acholi wungeyo maber ni tipo me tekwaro-ni yam obedo ka mino tekcwiny ki Acholi, wek Acholi nongo giwero wa wa mi rok ma megi ma tye ka nekogi, kit ma tye ka nekogi malit. Guwero amin. Guwero amin. Guwero wergi i nyim amin kun amin amin onongo tye ka nekogi matek. Mony pa lakwena bene owero otuc ki wer pa tipo dong pat ki wer me evanjeli-ni. Eh, kun giwero ngo? Gucako wer ki ni Amino Jii, Amino Jii bedo madi ma nongo nen calo tye i mony pa NRA. Kacel gitye ka wero General Salim Saleh. Were an pud amako. Were waco kit man. Calim cale kono arac koko mwonyo yenyo kwer calim cale dong i arum calim cale odong calim cale mwonyo kono arac koko mwonyo yenyo kwer calim cale dong i arum calim cale dong i arum mwonyo yenyo kwer calim cale dong i arum calim cale odong i arum mwonyo yenyo kwer calim cale dong i arum Calim cale jo monyo yenyo kwer calim cale dong i arum dong i arum monyo yenyo kwer calim cale dong i arum Amino jye we cung i cen cen bom koni maki gikom acoli we deg lurok Amino jye we cung i cen cen bom koni maki gikom acoli we deg lurok Abedo ka winyo weri eh abedo ka winyo weri lawor Tino obino ki doga, obedo ka winyo ci owaco ni, Mon enoni wer ma tipo me tekwaro onongo oketo ki dog jo pa lakwena. Pien giwero lok me Yecu, Yecu, Yecu keken wa. Ento oketo were ni, ee, calim cale. Ee, gin gucelo calim cale kit ma giwaco kwede ni gucelo calim cale nen calo ki, ki, ki i arum. Ci dong giwaco ni gin ibino i kona rac koko. Mony, mony guyenyo calim cale kwe. Calim cale kang nen calo odong i arum. Amino ji pud mari ni cung i cen cen bom wa koni maki gikoma cuni deg lurok muru moko ata ni tipo me tekwaro tye ka waco ne ni gin ma tye ka lweny ni tipo ma oa ki cen tipo pa lurok. Lwak me Acholi atamo ni wan ma i tekwaro ka ma wan wacung iye ni wacung me roco gang, wacung me timo kica ki lwak mapat pat ma gulwenyo i lobo Acholi. Tipo me Acholi mito timowu kica. Eh? Ladit General Yoweri, tipo me Acholi mito timi kica wek ka imedde ki tipo telo telani i lobo me Uganda, itel ma nongo ni tipo pa Acholi tye kedi. Wun tipo ma wulwenyo ma oa ki i rok ma dong lweny ongayowu, tipo pa lukoya, tipo pa Ogumo Alic Lakwena, tipo ma odonyo i kom kony. Wun bene wubino atir bot rwodi wek rwodi gutimowu kica. Kica ni eno-ni wan watimo nongo wacung i abilawa. Abilawa en aye ka ma tipo pa kwarowa tye iye. Jokjok ma malo.